Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kang Pekat Desa. Nah, hari ini kita mau mengecek sarang burung yang 2 minggu yang lalu yang masih telur. Nah, oke, langsung saja kita ke lokasinya, teman-teman. Nah, ini dia, ini sarangnya. Apakah dia sudah beranak? Kita akan cek. Wah, ada anaknya kan? Kira-kira dia netas berapa ekor?
Manuk. Video paling masih nyamper